Балаларның һәм үсмерҙәрҙең яратҡан журналы «Аманат»тың һәр һанын түҙемһеҙлек менән көтөп алыусылар, тәүге ижади әҫәрҙәрен тап ошо баҫмала күреүселәрҙең иҫәбе һаны юҡтыр. Хәйер, аптырайһы түгел. Киләһе йыл журнал үҙенең 90 йәшен билдәләй. Йәш быуынды патриотик рухта тәрбиәләгән «Аманат» республика намыҫы өсөн фестивале номинацияһы еңеүсеһе булды. Киләсәк быуынды рухи, әхлаҡи һәм патриотик тәрбиә ятыптан өсөн был мөнәсәбәт урынға лайыҡ булдык. Был йәһәттән минең шансым бик көслө беҙҙең урын яуларыбыҙға, сөнки беҙҙең журналыбыҙға әмәлгә ҡалғанда мына ошо март айында киләһе йылдың 90 йыл тула. Ошо 90 йыл эсендә беҙҙең журналыбыҙ тик ошо киләсәк быуынды тәрбиәләү, әхлаҡи тәрбиәләү, патриот тәрбиә менән шөғөлләнә тиһәң дә була. Республика намыҫы өсөн фестиваленең гала концерты йыр бейеүҙәр менән аралаш барды. Залдан уларға ҡайнар алҡыштар ағылды. Әйткәндәй, быйылғы тамашасы ябай түгел. Улар барыһы ла тиерлек фестивалдә ҡатнашыусылар. Бәйгегә барлығы 350-гә яҡын эш ҡабул ителгән. Зилә Ильясова бер йыл ғына социаль приютта эшләүенә ҡарамаҫтан, ата-әсә ҡарамағынан ҡалған балаларҙы тәрбиәләү буйынса махсус проект әҙерләй. Приютта 3 йәштән 15 йәшкә тиклем 30 бала тәрбиәләнә. Тәрбиәсе ул бигерәк тә етем балалар өсөн ул дуҫ булырға тейеш дип уйлайым. Беҙҙең проектты фотолар һәм видеолар менән бергә слайд итеп эшләнек инде. Фестивальға төрлө өлкә белгестәре үҙ проекттарын тәҡдим итә. Әммә уларҙың барыһы ла әхлаҡи үҫеш, илһөйәрлек, мәғлүмәти хәүефһеҙлек, тыуған илгә һөйөү тәрбиәләүҙе маҡсат итеп ҡуя. Сит ил сәхнәләрендә башҡорт моңон таратҡан арғымаҡтар да киләһе конкурста үҙ көсөн һынамаҡсы. Үҙебеҙҙең алтын мираҫыбыҙҙы һаҡлап ҡалыр өсөн, бигерәк тә йәштәргә еткерер өсөн ҡарап, ошо ниндәй мөмкинселектәр бар, ниндәй мөмкинселектәр асыла, шул музыка менән шөғөлләнгән балаларға, йәштәргә образовательный, просветительный программалар менән йөрөйбөҙ инде. Шуға ҡатнашырбыҙ, Алла бирһә. Ойоштороусылар әйтеүенсә, киләһе йыл фестиваль мотлаҡ уҙғарыласаҡ. Уңышлы проекттарҙың һөҙөмтәләре бар икән, тимәк конкурс үҙ маҡсатына ирешкән тигән һүҙ. Республиканың 100 йыллығын билдәләйбеҙ, һәм әлбиттә ошо 100 йылдың алдынан ошондай ҙур эш эшләнде, һәм әлбиттә беҙ ышанабыҙ, ошо конкурс йыл һайын буласаҡ дип, һәм әлбиттә беҙҙең республикала шундай абруйлы, ошо приздарға лайыҡлы кешеләр күп, шуңа беҙ тәҡдим итәм ҡатнашырға икенсе йылдарҙа. Республика намыҫы өсөн фестивалендә миҙалға лайыҡ булыусыларға был баһа артабанғы эштәрендә этәргес көс, дәрт, илһам бирер тип ышанғы килә. Фәния Юланова, Рәсүл Шәймәрҙәнов һәм Азат Петров. Яңылыҡтар, Өфө.